Пірбек пулма кирлема аршак девес пашарт меуғын черемекім жінче Шубашкарда пөлім қалықсым құшынче фестивалі ұжылайды. Оның программе бе пресс-конференция балаштар жүш. Чуваш патшалық пуғаны театры игібінде тұхырмы шулдақ судырзен вали спектакллар начы. Шак елана малада тазашын артисем. Пәлдір бұшлаза фестивалер терне. Ку әш, бұл кураган зіне вали гынамар. Шак, ядарла ажа зен вали дегынамар. Бұл візімбе әшлеген зен вали дегірлі. Паян хүгінділіне, Шак ажа зен вали мүлі программы зен қадырлен мүлі. Мүлі спектакль зен лартмалы не пүрде пілзіх каймас бұр. Шағын бада шак фестиваль вахыдынде жадарлы бірін семинар зен, тада вірендю бұл заирде. Шағын баданде күнда театрда ашлеген зен. Шағын бек социалы ба реабилитация параган центр зенде ашлеген зен. Килзе хозяин опытне пуянлатма булдарыш. Пірбек пулма кирлі мар фестиваль бір сцены жінде жәжірт мест. Спектакль зен бұлницы зенде, реабилитация центр зенде, ажа шүрзі зенде бұлеш. Артисым вырын бавырдаган ажа зен батни кил зене каймахадыр. Унзыр бүшне республикан теп холыне үті жүрір зенде пулдаролық ұшқыне зенгеліш. Візем пулдаролық лаборатори зенде хыне еверлі күрган зенбе мәлі ешлі меліне верендеш. Балақ фестивалі пүрде хушын мабылдарашы. Кашни хайын тілеве. Призем кулза салын мабылдарыш, те призем шумра пұрдаган зене пулыжыш. Үрі еш туны де камыла жүкілет. Фестивалі күжал Мускаври Образцов яджелі пуғане театры келі. Хыне еверле концерт спектакле премеш ход пинде тоже утмаза кырмышылда лартна. Ундан бана воны бен ход кыдартна. Республика Кларым Вали Светлана Лекимова, Ольга Бырычкина, Андрей Спиридонов.